Dyma fydd y 6fed cyfraniad yn y myfyrdodau hyn, ac i ni'n aros gyda Gwas y Canwriad. Gawn ni ddechrau gydag arweddi. Nefol dad, gofynnwn am darweiniad wrth i ni ddarllen rhai o hanesion Iesu yn iachau pobl. Gwerthfawrogwn iddo weld gwerth ym mhawb, ac iddo wrando ar ddeisyfiad yr Iddewon wrth gydnabod cyfraniad y Canwriad i'w gymuned a gwerthfawrogi angen y ceiswas. Cymorth ni nawr i weld gwerth ym mhawb ac i gofio dy fod yn gwrando'n rasol ar ddeisyfiadau y bobl. Amen. Ac yna y darlleniad perthnasol, sef Efengyl Luc, Pennod 6 ac adnodau 1 dros y 10. Wrth gyflwyno hanes iachau Gwas y Canwriad, sydd hefyd yn cael ei gofnodi yn Mathew a Ioan, ceir nodyn am helioni y Canwriad ei hun, a'i fod yn uchel ei barch ymysg ar Iddewon. Byddai hynny yn peri i'r Cristnogion cynnar ryfeddu at agwedd Iesu a'r Iddewon at y Rhufeiniad. Tybed faint o'r milwyr Rhufeinig a dderbyniodd Iesu yn arglwydd yn ystod ail hanner y ganrif gyntaf. Heb sôn am y 2 canrif ddilynol, cyn bod yr ymerodraeth Rhufeinig yn coleddu'r fydd. Byddai'n syndod hefyd ymhlith yr Iddewon pybyr fod Iesu wedi cymryd trigaredd wrth was y Canwriad, ceithwas mae'n siŵr, a'i adfer i fywyd. Byddai hanes fel hwn yn rhoi gobaith a gwerth newydd i gaethweision y ganrif gyntaf, ar draws tiroedd yr ymerodraeth Rhufeinig, lle bu copïau o'r efengylau hyn yn cael ei dosbarthu. Un o'r nodweddion gwledydd tlawd yw bod y sawl sydd wanaf ac isaf yn y strwythur gymdeithasol yn teimlo ei bod yn ddiwerth, ac felly bod hunan barch wedi hen erydu. Yn yr un modd, bydda'r Cristnogion a oedd yn berchen caethweision yn siŵr o ystyried a oedd ei hagwedd hwy at ei gweision yr un mor anrydeddus ac agwedd y Canwriad Rhufeinig yn yr achos hwn. Efallai'n bod yn darllen yr efengylau trwy lygaid ein cyfnod yn hytrach na sylweddoli pa mor bwerus a chwyldroadol roeddent i'r darllenwyr cyntaf. Byddai llythyr Paul at Philemon wedi gopïo ei ddosbarthu 15 i 20 mlynedd yn cyn dosbarthu Efengyl Luc, ond byddai darllen y deunyddiau hyn yn sicr o danlinellu gwerth pawb gan gynnwys y caethweision. Yn ddiddorol, ni fu newid ar y system o berchen caethweision yn y Dwyrain Canol fwy nac ymhlith caethweision yr Amerig tan 1865. Eto, mae llawer o bobl heddi yn byw dan orthrwm caethwasiaeth, yn arbennig yn Affrica ac yn Asia. Ceir enghreifftiau arswydus o bobl ym Mhrydain heddiw yr 11 ganrif ar 20, lle bydd pobl yn cael ei prynu a'i gwerthu, yn arbennig yn y farchnad rhyw. Bu achos yn gymharol ddiweddar a ddaeth un cliw o was fferm yn ardal Casnewydd. Yn ôl y mudiad anti-slavery UK, cofnodwyd bod 5,000 o gaethweision yn cael ei darganfod yn y flwyddyn 2017,
ac roedd hynny'n gynnydd o dreian ar ystadegau'r flwyddyn flaenorol. Ceir caethweision yn cael ei gwerthu ym Mhrydain, ond yn deillio o wledydd fel Albania, Gwlad Pwyl, Fietnam, Nigeria, Romania, a dywedir bod 2,000 yn blant yn 2017. Faint sydd ar draws y byd. Nodwyd bod yr Iddewon wedi deisif dros y Canwriad a'i was. Tybed faint o ddeisif a wnawn ni, wrth ddarllen y papur dyddiol a chael ein cyffwrdd gan hanesion torcalonus, pa mor aml byddwn yn dweud brawddeg weddigar yn gofyn i Dduw fod yn amlwg yn ymgylchiadau'r dioddefwyr hyn. Mae'r un peth yn wir wrth wylio rhaglenni newyddion ar y teledu neu glywed seiren car heddlu neu ambulans yn hedfan hibo. Weithiau, bydd Duw yn disgwyl i ni wneud. I wneud rhywbeth yn arbennig mwyn helpu eraill. Ond gallwn bob tro eiriol dros yr anghennus yn ein bro a'n byd. Boed wrth yrru car neu gerdded ar hyd y stryd. Fel yr aeth yr Iddewon at Iesu ac yntau yn cerdded ar hyd y ffordd, gallwn ninnau wrth deithio'r ffordd siarad gyda Iesu. Ac fe orffennwn gyda brawddeg o weddi. Arglwydd Iesu, cofiwn am gaethweision heddiw yn teimlo'n ddiwerth ac ei reolwn drostynt. Diolchwn dy fod yn wrandawr gweddi ac yn ein cymell i weddion gyson.